Nou finn donk lans sa kanpagn de zero aksidan la, e li form parti de la stratezi, sa Road Safety Charter la, li enn de bann pilie de la stratezi ki ti met an plas, parmi le 10 lot pilie. Donk, azordi, nou pe popilariz sa chart la. Donk, akoz de sa, ki mo bann teknisien inn explike inpe le konteni di chart, le responsabilite di sekter prive. E seki zot bizin bien konpran, le mesaz azordi, se ki le problem de la sekirite routier napa konsern zis le gouvernman, le minister, lezotorite. Nou tou bizin donn enn koudmin. E akoz de sa, le sekter prive, li inportan, li enn eleman inportan dan sa kanpagn la, dan sa proze la. Parski an term de veikil mem, nou devret kone konbien veikil bann sekter prive ena, konbien sofer di sekter prive lor larout toulezour, plis ki bann anplwaye gouvernman, probableman. Donk, akoz sa ki nou bizin zot kouma enn partner dan sa stratezi la, e pou popilariz sa chart la, e ki pou otan public departments, ministries e osi le prive osi signe, vinn bann signater. Azordi, nou ena zis 64, me nou pe kontign fer lexersis la, popilariz sa chart de road safety la. E akoz de sa, mo koleg la, parski zot devret kone kouma le servis sivil osi inplike azordi, ena enn pake veikil gouvernman, kouma li explike dan so diskour, ena enn pake sofer ki anplwaye par Leta, et cetera. Donk sa, se la chart, Road Safety Charter, la stratezi de road safety, et cetera, ki finn met an plas. Me azordi, seki interpel nou plis, e mo koleg e mwa, nou fer referans a sa. Tro boukou zenn pe mor lor larout. Mo'nn donn zot le sif ki interpel nou, ki sokan. 49 poursan depi lane de tou bann personn desede dan bann road accident, dan bann fatal, 49 poursan bann zenn ladan. 49 poursan bann dimoun, swa ti pe kondir motosiklet ou otosiklet, swa ti bann pillion driver apel sa, bann pasaze alaryer, ena set ladan, pasaze alaryer, dan sa 46 la, pardon. 46 inn mor, reprezant 49 poursan de bann desede, de bann viktim de bann road accident. Li tro boukou. Alor, ki nou pou fer? Depi nou pe fer lasansibilizasion ki bizin, e akoz de sa ki mo vinn avek sertenn mezir. Mo ti dir ki otan represion, li napa sel solision a tou problem de kriminalite. Me selman dan le ka de road offences, road traffic offences, parey kouma dan le ka de drunken driving, mo donn enn exanp, zot kone ki bann aksidan, ki bann deli komet par bann dimoun ki kondir sou linflians lalkol, inn bese drastikman. Akoz nou toughen the law. Nou fer lalwa vinn pli strik, pli sever. Me mo pe servi sa paralel la pou dir zot ki akoz de sa, nou pena swa, nou pou sever, nou pou ogmant lamann, nou pou double, nou pou triple. SLO pou donn nou, pou propoz nou ki bizin, ki barem, kouma bizin ogmant li, me definitivman, nou pou pli sever, nou pou toughen the legislation pou tou bann insidan lie a bann kondikter de bann otosiklet e motosiklet. Par exanp, zile floresan, helmet, ena fwa pa mete, oubien met move kalite helmet. Nou pou check zot chassis number, bann la zot fer bann modifikasion. Nou pou check zot license, zot, sipa zot ena lasirans. Ena enn crackdown operation pe fer depi le 29 septam kont tou bann dimoun, an partikilie bann zenn, ki pe mont otosiklet e motosiklet lor nou bann larout la. Depi le 29 septam, nou gagn 100 kontravansion deza, e o gran mo, le gran remed, e nou pou bizin, donk, nou pena swa, nou pou ogmant bann penalties. Se le signal ki mo'nn avoye azordi dan mo diskour.